ali pa ground makamaka ku nkhalango imeneyi ya ku Chikangawa. Ndikulandire nzanga Blessings. Ndathokoza kwambiri Simeon. Choyamba lero ndi ziti zimene tabweretsera anthu pamene tangonanso briefing inachitika kale Major Valentino Phiri komanso anduna zofalitsa nkhani akonkuyu kufotokoza mwina zina zimene zikuchitika pa ground padakali pano. Ndi zinthu ziti za fresh zimene tinganene kuti mwina tingazimange padakali panopa. Chabo ndizonadi kuti General Valentino Phiri amene ali komanda wa Malawi Defense Force posedwa pasikale kwenikweni anali ndi msonkhano amenewu watu lankhani mena mafotokozera amalawi makamaka za zinthu mmene zilili pakadali pano. Anali limodzi ndi nduna ya zofalitsa nkhani kumene kwanakambako zinthu zingapo ndithu. Zina mwa izo ndikunena kuti ntchito yofufuza ili nkati ndipo kupitirira. Izi zikupherezera pa zimene analankhula mdziko la dziko lino mene analankhula ku mtundu wa Malawi dzulo kwatsimikizira Amalawi kuti ntchito ili nkati ndithu yofufuza ndege imeneyi. Ndi General Valentino Phiri poyankhula mawu ananena kuti ayesetsa ndithu kuyambira dzulo lija mpaka na chakummawaku koma ndege imene sanayipeze. Madera amene akuganizira kuti ndi kumene kukhoza kukhala ndege imeneyi ndi kumene padakali pano akhala kuyang'ana komanso akuwonjezera madera ena kumene akuona kuti akhonza kuganizira kuti kumeneko kukhoza kukhala kuli ndege imeneyi. Ndipo china chimene analankhula ndi kufotokozanso kuti pali mathandizo osiyanasiyana amene padakali pano akufika. Pa nkhani yamba imweyi yoti akusakayi nanena apo kuti asilikali oposa 200 ali munkhalango imeneyi pamodzi ndi anthu osiyanasiyana amene ali mkati kuchita kafukufuku kuti apeze ndege imeneyi. Komanso anenanso kuti pali mathandizo osiyanasiyana amene akuchoka mdziko muno komanso ochokera kunja. M'Malawi muno akambapo kuti pali ndege ngati First Capital Bank akuti aperekapo ndege yawo. Kuna anthu ena amene apereka ma drone ngati Amalawi Amast Malawi University of Science and Technology kuthyolo aperekanso tindege ting'ono tichatima uluka nkumaona kuti kodi kutali kuli zotani. Akambaponso kuti ngakhale maiko amene atizungulira nawonso akutithandiza ena akutali tamvanso mmene timamvanso kuti ngakhale dziko la America latumizanso ndege kuti ithandize pa zinthu zimenezi. Ndi izi nzina zimene anafotokoza pamene amayankhula akunkuyu adakambapo ndithu. General Valentino mwe wananena kuti padakali pano chimene achita ndi kupanga expand malo amene akuyang'ana kuchita kafukufuku ameneyo. Fachiti kumene akuyambirirako atayang'ana aona kuti kulibe ndi achita expand kupita madera ena. Tili ndi mtolankhani wathu ameneyu ndi Jackson Sijali ali komweko. Tilinso ndi Peter Makawa ali komweko. Ndi malankhula ndi Peter Makawa posera apa mandiuza kuti iyeyo ali mbali ina, Jackson Sijali ali mbali ina. Ndi kenako phone yathu yaduka ndi Peter Makawa fuzo kuoneka kuti network ikuvuta kwambiri. Ndiye apa tili Jackson Sijali amene ndinaye pa line ndani adalize fuzo kuti mwina line isimamveka bwinobwino Simeon. Then mafuna kuti anthu adziwe kuti mwina ngati isimveka bwinobwino line adziwe kuti chifukwa kuti kumene apitako tsopano ndikuoneka kuti ndi nkati kwambiri ndipo network ndiyo vuta. Kotero kuti Jackson Sijali mbali ina, Peter Makawa ali mbali ina. Kumene kuti Peter Makawa padakali pano ndimayankhula naye koyamba akuti akuseserekabe akupita kumusi kwina wake kenaka network yathawiratu mafuna ake onse awiri sakupezeka padakali pano. Koma tayesa kumpeza Jackson Sijali movutikira amene ali mbali inanso yakomweko ku Chikangawa. Tiyankhula naye Jackson Sijali ukundimva mawu uno? Ndikumva nzanga Blessings. Chabana ndikupira wanitsatira bwino mmene ndimafotokoza fano uli pa line pa. Tafotokozere Amalawi kuti iweyo uli chapatipati ku nkhalango imeneyi kapena ku mapira amenewa a Chikangawa pakadali pano. Ndikoma kwambiri nzanga Blessings mwina ndingoyamba ndi minute nayambira chakumama wako tinafika pa lifeline pamene asilikali Malawi Defense Force komanso polisi Red Cross ndi nthambi zosiyanasiyana anakumana kunena kuti apitirize nkhani yopitiriza kusakasaka ndege maka imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ndi akuluakulu ena 9. Nde titachoka kuja point yoyamba imene anachula inali ya Tungwe. Kutungwe kunapezeka kunena kuti tisatafike kumene kuja chifukwa kunena kuti asilikaliwa anali ochuluka, apolisiso anali ochuluka, anagawa ngati magulu kunena kuti ntchito ikhale ngati kuti yaphweka. So kunapezeka kuti tinalowera chaku bombo
ina kungowauza Amalawi ndi mbali imodzi ya kunkhatabe kumene kwa under traditional authority Kapunduli paja nkhalango ya Chikangawa ndi yaikulu kwambiri ndi kumene ndili pakali pano. So ngani ndinena kuti asilikali apolisi komanso anthu ozungulira nkhalangoyi awa nkhalango muno kukhala magulu kuonesetsa kunena kuti aponde apa mwina kunena kuti ndege itani ipezeke. Komanso ndikadali kulongosola pompo goli lochokera ku masti paja mtsogoleri wa dziko lino ananena dzulo pamene amayankhula ndi mtundu wa mayi kunena kuti ndikulamula kunena kuti nthambi zonse zachitetezo komanso onse okhuzidwa akunena kuti achite china chichozafika ndicholekanena kuti ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ipezeke. Pamene ndikunena panopo kuli nthambi zosiyanasiyana komanso anthu okhuzidwa osiyanasiyana kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana. Ndiye pamene ndimakamba zonena kuti amasti awa abweresa tindege tichate majambula kamene nene kuti madrone mchingerezi. Ndakuyesesa ndithu mukadaulo wawo kunena kuti ajambule tayendapo malo osiyanasiyana kuona kunena kuti wina ndi pati. Koma current situation imene ilili exercise imene yoyo ikupitirira yo jambula kugwiritsa ntchito madrone. Chabwino nde iwe wati uli ku Pompo kumene ili mbali imodzi. Pombo. Kupombo. Okay, chabwino mbali ina ya Nkatabe. Peter Makawa. Mbali ina ya Nkatabe. Yes, Peter Makawa ali chakuti. Ndikwati endana meneko. Uli iweyo. Kumene ndine ndikwa TA Kapunduli. Nkatabe side. Mbali ya Nkatabe. Koma kumene kwa Peter Makawa ndi kumbali ya kuzimba konkuno. Patana nakale kuti nkhalangoyi ndi yaikulu kwambiri. Ye apita mbali ina sijalina kuti akaoneso nje drone na chikwa drone sikuti iliko imodzi alipo ma drone osiyanasiyana. Ndiye wapita mbali imeneyo kuti akaone kunena kuti chikuchitika kumene koko chani. Chabwino nde tafotokoza kuti padakali pano nyengo ili bwanji kumeneko komanso kuti mwina ntchito imeneyi zikomakwambiri zanga blessings ndikakamba za nyengo kumene tili kuno ku Pombo is 240 folk yachuluka kwambiri kunoko ndi zimene zokhala ngati kuti mwina zikuchedwetsa ntchito ichikwa kumadikira so penapake kunena kuti folk ikhale ngati kuti yachepako pang'ono then awuluseso drone. Nde it's 240 I can just say like that. Currently everywhere is fog. Nde fog afuna kufunsefunso boys mwasana funse fog imene kapena chifunga chimene chili kumene ku mbali imene ndithu ya nkhalango imene uwona kuti kusokoneza bwanji ntchito imene yoti ma drone amene kapena anthu amene akugwira ntchito imene akhonza kuona zinthu mwa msanga. Kusokoneza kwambiri chifukwa nena kuti anyamata amene achokera ku skulu yawo kachenjede ama amanena kunena kuti tikanakhala kunena kuti wepera bwino nyengo bwino ntchito iyi ikanakhala yophweka. Madrone akukanika kuti akuluke patali chifukwa chonena kuti nyengo sili bwino. Koma ukanakhala kunena kuti ukanakhala dzuwa bwino amanena kunena kuti ntchitoyi ikanakhala yophweka. Koma mva ikuvutira chifukwa chonena kuti limit yawo kunena kuti 600 they are not going beyond that. Ndi zimene zikumavutisa kwambiri kuti ntchito ifurumize. Nde tikumayenda kuchokera point imodzi mwina tingoenda 100 meters ndiye kuti drone pa area imeneyo. Ndipo amene popo 100 meters ndiye kuti ukakuso drone. Nde ndinamvera mmodzi mwa iwo ananena kuti imayenda mtunda wautali kwambiri. Koma ndiweda 40 tikukanika ndiye tiziyenda pang'ono. Nde chinaso chinandipasa chidwi kwambiri nzanga blessing ndikunena kuti apolisi achilimika kwambiri. Akuchita kunena kuti kaya pakhala chani koma tionesese kunena kuti 100 meters tikamaliza tiende 200 meters. We should make sure kunena kuti all areas tapanga cover bwino. That is what is happening so far. Chabwino Simon Boyce ukhangana naye anawe funso afata kufunsa. Tinamva za mathandizo osiyanasiyana amene president apempha kupatula kuti mina Amalawi komanso tamva kuti kumaiko ena akunja. Padakali pano ungane kuti waonapo nthumwi kapena anthu akudziko lakunja nali onse amene abwera ndi thandizo lina lonse makamaka pakafukufuku amene. Padakali pano amene ndikudziwa kunena kuti
athandiza kukankhani ndi a reply pachatenakati kunena kuti anthu tili kumalo osiyanasiyana ndiye ena ali kwina ife tili mkati kwambiri ndiye sitingadziwe bwinobwino kunena kuti nayo wachitika chani chifukwa mmene ndayimira panopo kungosunza mastepu awiri ndiye kuti am out of network ikuvuta kwambiri ndiye sitingadziwe kunena kuti kumalo enawa ngati kwafika ena koma ndaona pa Red Cross koma a reply apereka magalimoto awo ndi mafuta kuona kuti in case of china chake chavuta anthu agwiritse ntchito apereka magalimoto awo kwana alaipai tamvanso kuti araipai tsiku la lero anthu awo onse ogwira ntchito awauza kuti asagwire ntchito koma apite mkhalango kukayang'ana kukathandiza kufufuza akuti anthu amenewa ndi oposa pafupifupi 6000 ntchito imene ikuona kuti ithandiza bwanji zimene apangira ngati amene wa reply kuti anthu oposa 6000 ogwira ntchito awonso asagwire ntchito tsiku la lero alowe mkhalango kuti athandize kuyang'ana foti akuti ambiri amakhala kuzungulira nkhalango imene zithandiza bwanji zimenezi maka zimene apanga a library zikuthandizira kwambiri chikoyenera kuti apolisi komanso ame kapena nena kuti asilikali ena mawu asakuwadziwa bwinobwino kwina ndi kwina ndiye anyamatawa nkhalango yakuidobwa ndiye amene akumatilozera ukuku tiyende mwakuti ukuku tiyende mwakuti ukuku tiyende mwakuti ndi anyamata ake aku reply chifukwa kawiri amafika mu nkhalango imeneyi komanso china chimene ndikhoza kukuza blessings uli apa ndi nkhani yonena kuti malo amene tikutchulawa kuti tidziwe kunena kuti ombo tungwe ndi anyamata omwewa a library ndi amene akumafotokoza kunena kuti apa tili pakuti apa tili pakuti another criteria imene ntchito yonena kunena kuti kumbali inayo kuli mamizi ndiye ayina kunena kuti kumamiziko tisunthe kaye tisapange kusechi chiweto nena kuti mukanakhala kunena kuti kumamiziko kumene mina kunasowera ndege anthu achakananena kunena kuti ndege tinayiona apa ndiye akupanga focus area kumalo amene ali owirira kwambiri kunena kuti ndi kumene kukhale focus zani kumamiziko chabwino Jackson Sejali kapena pali china chimene mafotokoza sindinakufunse chimene ukufuna kuti auza amalawi pakali pano ndikhoza kungonena kunena kuti ntchito yosaga ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulo Klaus Chilima ili kati asilikali azipereka apolisiso azipereka komanso anthu ngoyi kuphatikizapo a library amene unatchula azipereka anthu ndithu tikuyenda pena ife nafeso tiliso mgulu lomayenda nawo kunena kuti akulowera kuti kandi pachire nafeso tikulowa popo kutero kwa tabaidwa ndi ukuziwa mulisi zambiri muchiremo ndi nkhani nena kunena kuti ayeseso nena kuti ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ipezeke nje kuliso atolankhani ochuluka kumalo ano ochokera ma media house osiyanasiyana onsewo nkhani ndikuonetsetsa kunena kuti ndege itapezeka ndiye kwinako kumakhala kunena kuti wina aliyense akungoyang'ana akanena kuti goyowera apa mukungolowa kulibenso kunena kuti ndikuchokera kwakuti kana ndikuchokera kwakuti nawenso ukungosatira zimene ane mwina ndingositira pameneyo patali Jackson ndikuthokoza kwambiri nthawi ina tikhalanso tikuyimbira foni ikakhala kuti yagwira foti kuti ndikupeze ndavutika kwambiri ndayimba mwina more than 15 times ndikuyesera ma occasions 15 times kuti ndikupeze ndiye ndiyeseraso nthawi ina zikakhala kuti tagwira na bwinobwino kuti wafotokozera Malawi kuti zinthu zikhala zili motani kumene kuchikangawa ndathokoza kwambiri Jackson Simeon amene ndithu ndi Jackson Sejali mtolankhani wathu amene ali kumene ku Chikangawa utha kungomva amene wafotokozeramo kuti ntchito ikuoneka kuti ilipo yochuluka kwambiri ndi mene wanenera Jackson komanso chimene chanisangalatsa akuonetsa kuti ali pa ground iti andakuonetsa kuti nkhani akuyitsatira bwino chilichonse nditha kupereka detail yake mmene chinthu chikuyendera ngakhale kuti minaonenera kuti terrain weather sizili bwino koma kuoneka ndithu kuti ali pa ground kufunisa kuti amalawi tiapatsire zenizeni zimene zikuchitika pa ground fati kuti ukalowa pa social media anzanga pakuyambidwa nkhani zambiri zikuoneka kuti aliyense munyengo imene wasanduka mtolankhani wandikumbutsa Simeon chifukwa chakuti mawawu chipani cha UTM anali press conference mzinda wa Lilongwe
chinthu china chimene afotokoza kwambiri ndi chimenechi cha nkhani ya social media kuti pakufunika mmene amayankhula Felix Njawala komanso Patricia Kaliati anakambapo ndi nkhani imeneyi kuti nkofunikira kwambiri kuti anthu agwiritse ntchito bwino social media asangolemba zimene akuganiza kuti akhoza kulemba nkuponya pa social media chifukwa chokuti padakali pano dziko la Malawi lili mkati nthu modikirira kuti aone kuti zinthu zikhala motani. Ndikuona kuti Peter Makawa akuyimba 10 follow I think iti muyankhe posero apa timve kuti mwina padakali pano wafika pati mine nditu Peter Makawa apa inaonena kuti ali malo ufuta kwambiri network koma ndaona phone yake apa kuti number you have dialed is busy at the moment. ngati ili busy phone yake tingomwesabe chifukwa chokuti posero apa amayimba ndithu Peter tiyese kumaliza tione kuti kodi timugwira ukudziwa tikuena kuti tiyankhula naye futi mongana wafotokoza Jackson Sijali iyeyu ali mbali ina ya dera limene lili la Chikangawa iye ali mbali ya Nzimba. Jackson Sijali wafotokoza kuti ali mbali ya the number you have dialed cannot be chabwino utakumva kuti phone yanena yokha kuti cannot be reached. Phone imapezeka kuti kugwira pena usagwira so ndi mmene zikukhalira koma otherwise utakuona kuti nkhani yofufuza ndege imeneyi yafika pachamake ndithu. I think chizungu chake there is no stone that has been left unturned. Akuonesa kuti china chonse chitheke kuti mpaka na ndege imeneyi ipezeke Simeon. And anachita kutsindika kuti apolisi akunetsa kuti every 100 meters unika akumasuntha kupita pa 100 meters ina so zokuti akuyesetsa ndithu kuti akhale very precise kunetsa kuti pasapezeke pena pake kuti patsalireso. Zona ndithu ndifate seso ngati ndingathe kulankhula ndi Peter apa zikatheka ndi kuti ameneyu ndi Peter Makawa phone yake imene agwira apa kupera kuti omvera atikhulukira kuti achita kuyimba mpaka na kumaitana pa phone because koma ndimeti kupangira palibe ku choice. So Peter Makawa uli live pa MBC ndikupira kundimva Peter Makawa. Yes, ndikuva ndithu. Ndakuyika straight live uli pa MBC pakadali pano. Timalankhula ndi Jackson Sijali amene akuti ali ku dera lina chaku Nkhatabe site. Iye wandiuza kuti uli mbali ya Nzimba site. Ndipo ndetavutika kuti kupeze komabe tayimika kuti akupeza tsopano. Uli malo otani Peter? Panopo atenda bwera kumene malankhula muli ndi Jackson iko. Chabwino. Ife tinapita chakutsogolo kuti be tikaone mbali imene uli kuli zotani. Komano pano tabwerera takumana nawo so amene igulumira lili ndi Jackson ye. Chabwino. Komano chibere tingatene chokuti kumawa kumagulu anakawidwa magulu asanu. Ena alowera mbali imene kuti nditete ena kuti mtero wangu kuliso dera lina kwa ife tili kumena kuti ndi bombo. Sono kumene kuku kumene tinalowerako malinga ndi mkulu amene wa police amene tili naye tinakumana naso ndi azimayi ena awiri kumene ko the local people. Iwo angopereka information yokuti dzulo ndekeyo anayiona ikuluka musi kwambiri and imaoneka ngati panali ma struggles kuti isi imene makhale ndege kuti yokhazika kuyenda direction imodzi maoneka kuti pali kugwedera muna nkhani za maona ngati kugwedera koma sanaona kuti yapita kutali kwa kutali bwanji chifukwa kuti kuli nkhungu kwambiri komano anadabwa nayo mayendedwe ake kuti mayendedwe awo asiyana momwe ndege imayendera nthawi zonse. So direction imene akuchula ikuoneka ngati malunjika mbali ya ngati kupita ngati kunzuzo mabe mbali ya Nkhatabe. So andimaona ngati nchammateni sitikuzoti nthawi imene amaionayi inali kupita ulendo yambira wakunzuzo kapena inali ikulowera mbali ina. So koma kuti information yetatolera imene kuchoka kwa the locals. Kwa pakali pano tinganene kuti be gulumeti lifeyo kawiri konse aponya drone imene kumauluka ndithu mwina mwamba 120 meters kupita ma direction inayi ikumayenda kumati mwina 20 minutes ndikuti yene ayibwerere. Leza chitika kawiri ndipo kawiri konseko palibe chimene aona kuti angaganizire mwina wake ndi ndege. Komanso mwina tinene kuti nyengo kunoko ndi yovuta ngakhale drone yo akamaonika akamaona pa monitor yawo akumadandaulabe kuti sali clear kwambiri sa vision sili clear kwambiri komabe akumatha kuitumiza ndi kumabwerera. So chimene tinganene pakali pano ndi chimenecho kuti
ma attempts awiri amene achitika kuti atumiza drone fati kumati kuyenda kufika pena pamene pali pokwera kwambiri ndi kuti kutumiza drone iyo zimene zachitika malo awiri onsewa palibe pamene tingatene kuti aonapo chilichonse chokhala ngati ndege kwaona panopo tikuganizira kuti munatolopezera lina mene tanenera kuti tilipo magulu ambiri komanso nkhalango iyi ndi yayikulu kwambiri 20,000 hectares mbali tokhayi yapaini wosatengera kumbali imene kumene kuli mitengo yachilengedwe chonchobe ntchito idakali yamphamvu ntchito ikadali yamphamvu Peter koma ungafotokoze kuti ndi mmene magulu awagawira pakadali pano ungafotokoze kuti kwinako are you able to get information ukutha kupeza mauthenga kuchokera kwa magulu ena amene apita kwinako kuti kumeneko zikuyenda motani? hayi magulu amene tikuyendera musitu kukumikizana komabe tikumatha kuona polisi wapena mwina akupanga kumayesera kuti aziti kupanga ripoti mbali imene yakufuna kuti mwina alankhulane nawo koma ifeyo palibe amene titenganena kuti alankhula naye wakugulu kwinako chifukwa tangokumananso anthu kuti tangokumana mmawa uno sonso tili ma contact komanso nkhani ya network ndimene ikuvuta kwambiri so tisatero kuti tikumatha kumikizana nawo tizoti mbali tinayo kuti bwanji koma chimene tinganene pano kuti palibe kumene kwabwera uthenga kuonesa ngati kuti pena pake aona chinthu chimene angatithandizire kuti ndege imene tikulankhula pakadali pano komabe kufufuzaku kuli mkati. Chabwino Peter mwina usanachoke uli ndi china chimene ungafuna kuwauza Malawi tisanamalize kucheza wathu padakali pano foti nthawi ina tichizanso koma mwina padakali pano ungafotokoze kuti chimene ungafuna kuwauza Malawi mwina zimene sitinakufunse nchani? Tingotera kuti magulu adi agawidwe osiyanasiyana gulu limodzi pomakhala anthu ama department osiyanasiyana ame apolisi komanso ena ndi ena komano chimene chikuchitika kuti mayang'anidwe ake ndoti tikumayenda magalimoto amene tikukwera ma department osiyanasiyana ndikupeza malo ena ake abwino amene anzathu amene achokera ku MAST ku department ija ya African Drone and Data Academy ndi amene akumatsika ndikuyamba kuunika ndi madrone awo komanso mmalo mwina asilikali akumatha kuyenda kulowa mkhalango ndi distance iyo yayikulu ndithu nkubwerera ndikupanga ripoti imene ayendera nde chimene tinganene pakadali pano komanso mkatikati mwathumu tili ndi ma forest workers amene achokera ku reply kuja chifukwa amene ndi amene akudziwa bwino tinganene kuti malo tereni yakuno kuti mukalowera kumuyenda motere mukalowera kumuyenda motere amene onse ndi amene amathandizira ngati amene tili nawo background ndakumizi yakonkuno amene amagwira ntchito mu nkhalangoyi koma pakadali pano titero kuti ndipo ntchito ikupitirira ndipo magulu alipo pafupi 5 kapena kupyola apa amene agawidwa kuno ndebe tikapangana coordinate tikakumana muno bwino tiona kuti anzathu mbali na ava zotani anzathu mbali na ava zotani koma nkhani ya network ijasi ndiovuta kwambiri first tili mbali mwadala upita kunzuzu ayi koma kuchoka mmene muja ndikulowa mkati mwina 15 kilometers mkhalango kapena 20 imene so ukumakhala kuti madala ena ndiovuta kwambiri network choli pakumikizananso tokhatoka kumakhala kovuta komabe timu iyi yonse ili ndi anthu okwanira amene akuthandizira kuti zitha kumikizana kumauzana zochita zimene zingathandizire kuti ntchito ikhale yopambana. Chabwino Peter ndikufuna ndikuthokoze kwambiri pitirizani kugwira ntchito imeneyo ifeyo tikhala tikumabwera nthawi ina wakati mwaona zina kumeneko ndikuti kutidziwitsa kuti khonza kubweranso pa kanema pano ndikuwafotokozera Malawi. Thokoza kwambiri kanachi. Zikomo kwambiri. Thank you. Apa pazakhala kuno kuti at least finally takwanisa kuyankhula ndi Peter ndiye utakumva mmene wafotokozeramo kuti nkhani yakulu ndi imene ya nyengo kuti nyengo siyabwino kwenikweni anthu akuvutika kwambiri kuti akhonza kuona patali madrone aja ambapezera kuulutsa ndithu sangapite patali imene afotokozeramo komanso kwambiri imene wafotokoza apa ndi coordination imene kuchitika kuti pali mgwirizano kwambiri pakati pa ma department osiyanasiyana aboma amene akuoneka kuti onse agwira ntchito limodzi wafotokozapo kuvuta kwa network mu nkhalango imeneyi koma waneranso kuti pagulu lonse pali communication yabwinobwino ndikuganiza kuti akusa chomwe na wireless messages a military pamodzi ndi a police kuti azikwanitsa kumayankhulana magulu aja kuti kumeneko zili motani so mwina mwachidule Simeon kunena kuti ntchito imeneyi ili mkati ikupitirira ndipo ikuoneka kuti anthu ayika chidwi kwambiri mabungwe makampani pika chidwi ndi ma agency aboma kuti ndege imeneyi ipezeke mwina mwachidule likhoza kutera.
chabwino ndi mmene moto tikupangira pano pa kanema wanu wa MBC kufotokozerani ndithu tsatanetsatane wa mmene zinthu zikuchitikira kumeneko ndithu kuchikangawa kumene ndithu chinchito tinoti ndi chinchito chifukwa chimene anthu amene apita kumene kumagulu amene akugwira ntchito imene ndi ochuluka kwambiri kuonetsa ndithu kuti asake ndege imene ndithu inanyamula mtsogoleri mwendo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima. Ndiye nthawi ija tisanayambe kuyankhula ndi anzathuwa timakamba nkhani yokhudza mmene anthu pamene tikudikira kusakasaka ndege imene kuti anthu tipange motani makamaka tigawane mauthenga motani unangoyamba kulongosola kena unazadukisa zonadi anzanga Simeon dzulo usiku nafotokozanso nthawi imene timayankhula ndi Blessings Cheroka makambanso kuti mmene anayankhulira anthu osiyanasiyana mmene anthu akhala kulankhulira anthu osiyanasiyana ukatsatira pamasamba anchezo anthu akumanena zambiri tandapo mafuna anthu tuza kuti kuti ndege chataipeza kwakuti iya kuti makuti zambiri mbiri ena mpaka natulusa ma VN kapena kuti voice notes kufotokoza ndithu kuti makuti zimene akuganiza iwo zokhuza kuti ndege mwina ayipeza ayi adusa pakuti zimene mwina sizoona so kwambiri utatu uone mmene nafotokozera muja ngakhale mmene amayankhula Moses Konkuyu amene ndi mneneri wa boma amene anali ndi General Valentino Phiri anafotokozapo ndithu nkhani imene yakufunikira kuonetsa kuti zimene tikulemba ndi kumene tikuchita pa social media kapena kulankhulana ngati Malawi zikhale zimene zikhoza kukhala zomanga dziko lino osati kufalisa zinthu zoti sindizo kapena zabodza chifukwa anthu ambiri akungolemba zimene akuganiza komanso ngakhale mmene nafotokozera muja mmene amayankhula chipani cha UTM pa press conference yako Lilongwe akambapo nkhani yomwe kuti anthu afunika kale cautious pazimene akhonza kumalemba dzulo ngati ukumbukira muno bwino khale mmene mtsogoleri wa dziko namayankhula anafotokozaponso kuti anamva kuti anthu ena anena kuti ntchito yofufuza ayipanga call off kapena kuti ayimitsa koma anena kuti ntchito kutani ikupitirira so zonsezi ndi zimene anthu akhala akumalemberana ndimatumizirana mu social media kuti nkhani zili motere mwina ena amangofuna kuti nkhani zioneke kuti zikukoma kapena ena amangofuna kuti anthu mwina anene kuti amadziwa mwina zinthu kuzifufuza kuti mwina ndatola nkhani ya mudzi kapena kaya apa social media kaya apa page na yake kuti apa timadalira wakuti kuti iwe tatuze nkhani ile motani icho ngubwesa zimene akungoganiza so mwina ngati zimenezi kwa ine mwana nufusira lako kuti kwembeza kuti ngapange banje ine kwembeza kuti Amalawi tipange zimene anena awa UTM tipange zimene anena Moses Konkuyu tipange zimene angakhale mtsogoleri wa dziko lino wanena kuti tigwirane manja pa nthawi imeneyi fe nthawi ino si nthawi yokuti ena azipezeka kuti akutenga zinthu kumazisandusa ngati zanchezo tili pa samba la nchezo masakhale za nchezo ndi nthawi ino kuti tonse tigwirane manja tionetsetse kuti tonse limodzi tikuyang'ana ndege imeneyi tikutipeza kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lathu lino la Malawi Dr. Saulos Chilima ndege imene anakwera ndiwo ili kuti izi zimene zikufunika kuti Amalawi tipange ndiye tonse tikhale ndithu ndi chiganizo anafotokoza pamene anayankhula Felix Njawala ku UTM ofasa nkhani za UTM anena kuti muziganizira kuti akhala kuti anthuwo ndi abale anu inyo mungamve bwanji kuti ena azingokhala pansi nkulemba zimene akuganiza so ndimaona ngati mwina ngati Amalawi timene tiphunzire zimenezi padakale pano tikudikirira akuluakulu amene wa MDF akutsogolera ntchito imeneyi akuti every 2 hours azitifotokozera azibwera pano pa kanema ndikumatiuza kuti kodi apeza zotani ntchito ikuyenda motani ndimaona ngati timafoka tidalire kwambiri zimene azitiuza Malawi Defense Force dhani kudalira zimene tikuziona pa masamba nchezo zimene zambiri mwa izo chilungamo mulibe ndi zabodza zokhazokha amene yotonzanga Blessings Kanache kutambasula bwinobwino makamaka za ntchito imene kuchitika ku chikangawa yofufuza ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima komanso anthu ena 9 ndithu imene aneneramo tikhale tikumabwera pafupi kumakupatsirani za tsatanetsatane wa mmene nkhani ikuyendera ndi tikupemphani kuti muzikhala pamene popo pewani kutsatira zina zabodza zija zikumalembedwa zija koma ndithu every 2 hours zibwerani pamenepo pakanema wanu wa MBC ife tizikhala ndi information imene ndithu ndi imene tayitenga kuchokera kwa anthu amene ali pa ground amene akufufuza kufikiranso nthawi ina pamene tibwerenso ndi nthawi ina imene tikupatseni ma update ena amene ntchito ikuyendera dzina langa ndine Simeon Boyce ndikupemphani kuti pitirizani kuonera kanema wa MBC.